ya gue sih nggak marah, lebih apa, mereka tuh ngina diri mereka sendiri. Ketika mereka mempublish itu, mereka merendahkan diri mereka sendiri ke publik. Triswaka minta maaf permasalahan parodi gaya bernyanyi Andika Kangen Band dan Rizal Armada lewat Instagram. Pada unggahan terbaru Instagram resmi Triswaka terdapat permohonan minta maaf kepada Andika Kangen Band karena memparodikan gaya bernyanyi vokalis asal Lampung tersebut. Selain itu Triswaka juga memohon maaf Rizal Armada Band dengan permasalahan hal yang serupa. Seperti diketahui, pada IG, TikTok dan Twitter viral potongan konten video Zinedine Zidane dan Triswaka sedang nyanyi bersama lagu-lagu Kangen Band dan Armada. Namun, ketika mereka bernyanyi keduanya dianggap mengejek gaya mimik muka Andika Mahesa dan Rizal saat lantunkan lagu, hal itulah membuat warganet dan fans penyuka lagu Kangen dan Armada Band menyayangkan Triswaka dan Zinedine Zidane. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Triswaka. Dengan adanya video ini, saya ingin meminta maaf dengan Bang Andika Kangen Band dan juga Kangen Band khususnya, dan juga buat Bang Rizal Armada, karena dengan adanya video Tri memparodikan gaya bernyanyi. Semoga aja dengan adanya video ini, abang-abang memaafkan kesalahan Tri. Mungkin Tri waktu itu tidak tahu kalau itu bisa menyindir perasaan, tapi insya Allah Tri tidak ada keinginan buat mengejek ataupun berniat buruk di konten itu, karena itu juga itu yang rekam orang. Tapi insya Allah Bang, Tri dalam hati tidak ada keinginan untuk menyinggung atau apa, karena Tri juga respect dan hormat sama karya-karyanya Abang. Semoga dengan adanya video ini Abang memaafkan kesalahan Tri, dan juga buat para fans Kangen Band semuanya, siapapun yang melihat video ini, maafkan kesalahan saya. Semoga ini menjadi pelajaran buat saya pribadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.